this is Bala Train. Pero ¿por qué hablo inglés? Digo, ese es el tren. Bala Trena. Para los que sepáis, para los que no sepáis español. Aquí está todo, ahí va súper de rápido. Y aquí estamos en las Casidis. ¿Y eso es un mutante? Ah, no, que es mi dedo. Bueno.